nejsem reper. Ja nejsem reper. Ja nejsem reper. Ja nejsem reper. Ja som writer, ak chceš vedieť, čo to znamená, tak sa ma opýtaj, ale myslím, že to nevieš. Spravuješ niečo pod mostom, hej? Ty jebko, ti dám pod mostom, chlapče. Piči, chlapče, sa pozri na vlaky do piče a hneď uvidíš ten názov, čo máš dole. ŽSR? Ti dám také ŽSR, ty kokot. To dáva zmysel, lenže to nie je pre vás takých sráčov, len to je pre nás writerov, aby sme si to my čítali a vy, aby ste sa na to pozerali jak jebkovia. Ja nejsem reper.